Артикатал культуру он искусство института он тют хаясханан эдер специалистер белемнер. Саха серегар театр искусства да кюска сайдан турар. Бы института лыгаттан артисты детигар ухуян тахарар. Бы ил Россия тюлях арты хайфим Степан Авсалайтынан хэттес вупус оғылыра диплом нөлелерін көрдедділер. Ефим Николаевич чаты кытта уече перәүлелән келлә. Үтөлләгә тез билидин берсән таларын күрдерен. Арас материалларга олыгыран кырысын кылартан сагылан улу сурәтчеләр айымнылардан үгүз көстүнү турган келлеләр. Үрәхтәрен битер бит олар республика театрларга сетиле ахты гүләли сылҗаллар бу сотуртагыда бир үренә чәтә Валерий Лабанов. Үтөлләгә артыз бул бутын Ефим Степанов үре уна кен тутта капсир. Хакалы драматургия дипломный үлілерге бар бұл ұқтақтен, онын демін Алампаттан, Ойынскайттан, Хағаламын бүліне ұстыройып, комедияларынан бұл бір спектакль олар оң ұқтырап, онын бұл түн ханабы санамыз еттім, үйе чеппір оң үлілетім, үшчекі ұғатағысты. Бұл сіргі олар дипломный үлілерігер Николай Неустроев, Кухаған тұғын тиетей бит, Кухағы кулуба капсандырынан, сама сүрін түгендері холбан, бір спектакль тұтар хамығыя инігер көрдірділер. Әлбидин кәннеттан жиған кімдегі кім сөйігін асы күнді айылағай? Қатан соңғы яқылдың болғай. Өжақтар күнігелері барамада. Қай, білінде түхәді болқыны, білінде аны бейіп күйі бағас, ойы қолар күйі оқта. Бұйыл институты 16-го бітерер Олонқо, Үйнер көлбөйіне Саха академическа театрдарғар Нүрбатағы театрға үләлер сірдерін бұлан сылжалар. Сарсын выпускниктар Николай Гугал Мертвый, Душы, Нучалы, Өйю, Николай Каляда, Олох Онюты спектакльдерін көрдірі өқтіра. Нүргені Егорова, Василий Слепсов, Саха телевидениеті, Джокускай.